So my correlistic people, how una dey? Una know say I so much love una. Abeg, make I greet una first o. Good morning, good afternoon, and good evening, depend on the time wey you take dey watch me. So, na me dem dey call Akan Shower Pro, and I dey bring the news dey come as e dey hot. Una know me too well, say me I promise una say anyhow waka go, anyhow dance go, me I go bring am come give una. And after we watch the video finish, una know say I go use my own mouth take analyse the matter for here. As you know say e go take sweet for body. Una know say yesterday wey be the 29th of January 2022, say the Autopiloters media team for Mazi Nnamdi Kanu Worldwide Eastern Security Network fundraising na dem do yesterday. Omo, more than 10 hours, I dey tell you, I dey sleep, dey wake up, I see say these people, dem still dey say dem mean business, and na so money dey go twele twele. No be so, people, a lot of people happy for them o, but after which, we come dey see some videos wey dey surface say from His Excellency Mazi Nnamdi Kanu sister. Yes, so she say that fundraising, dem say na scam. She say that account no be the really account wey be say His Excellency Mazi Nnamdi Kanu support say make dem use for fundraising and all that. So my question now come go like this o. Since dem dey say the account no be correct one, no be original one, say the account na fake, say the Mary account no good, say that one na Nnamdi Kanu no support that account. My question now come be say, where the money come dey go? Because that account so, e go get person wey e dey handle that money. Who come dey handle that money? Who his signature dey that account? Who fit withdraw money from that account? Me, I dey ask question o, because I no dey jump into conclusion. People say this one no good, people say this one good. You go balance o, my brother, my sister, you go dey the middle, you go check here, you go check there. Because I know say make we dey pray say make Simon Ekpa, make he come out, make he come explain this Umeri account sef, make he come explain am give us. When he say the account, say na Eastern Security Network account, who dey withdraw the money from Nigeria? No be IPOB member? Who dey use the money dey buy something dey give? No be the Eastern Security Network people? So if that money no dey reach Eastern Security Network people hand, you no know say by now dem don spark come outside? Abi na who dey in charge of the Eastern Security Network? Because, my people, wetin make me dey talk this word be say, one certain time, that was last year, like August, for inside this Idu Biafra radio, na e come dey live. I dey there kampe when e be say one of the school boys from Nigeria call into e program. The brother say dem dey hungry. I no feel like that one na wetin me hear with my ear. E say dem dey hungry. E say for so long a time, dem don forget dem. Say dem dey eat from hand to mouth. Say nothing dey enter their hand. The guy confirm am, and he call the place when e for the division wey be say e dey. That means the camp when e dey, he call am say nothing dey happen. And una still know say after that guy make that announcement, my people, na there na Simon Ekpa take over this man to say the Eastern Security Network, dem need to eat. And some of them dey call that time, dem dey beg say dem no dey eat, dem no dey do this. Ah ah, people dey surprise say why these guys dem no dey eat, say dem no dey feed well. So I come dey imagine say abi na because of that thing na make Simon Ekpa na come say, okay, this account belong to the Eastern Security Network account, say he go dey put fundraising for this particular account. This fundraising, this money so, if the money still dey inside IPOB, abi the money dey outside IPOB? Because for sure, I know say no be Mazi Simon Ekpa private account be that. So my question now come be say, you no sure say dem get the means to take dey collect this money from Bongo? If dem need money, e get who dey give dem from that money, abi na how the thing dey run? Abeg, if you know the idea or you know the answer, make you drop am for me for the comment section. And again, e still get wetin I wan talk o. Some people go say you no get right to do fundraising because you no be IPOB member. No. That statement, me, I disagree with that statement. So why I talk like that be say, anybody for this struggle, nobody be IPOB pass one. If no be say confusion wey e dey, Simon Ekpa get right to make fundraising. Even me wey I never get level, I still get right to bring fundraising. Dem no dey hold person dey put, no be do or die affair. So if you say you no get am because you no be IPOB member, say dem don expel you, people wey come be una followers, how una wan take carry dem along? If no be say katakata don already dey, my brothers, my sister, confirm am, make you balance the equation. Everybody na Biafra. And two wrongs can never make a right. Na there na DOS go come in, the head of DOS na im dey in charge after Mazi Nnamdi Kanu. Make e come, make dem cease fire, because if you see the energy of this, the Simon Ekpa, this autopilot, una no know say even as His Excellency Mazi Nnamdi Kanu dey there, dem need money also. No be only for this Eastern Security Network o, dem need money, I dey tell you. All these lawyers wey you see say dey go all these courts, na money, millions of money na dem need o. Wey dey sustain this movement. No be only Eastern Security Network need money o. This His Excellency Mazi Nnamdi Kanu case na billions money. Dem need money for that place also. So na im make people like us dey talk out say make the DOS, Chika Edoziem, I remain loyal to you, sir. Abeg. Na only you go fit call off this thing o, outside Mazi Nnamdi Kanu. Yes, so na just one talk, na just one call, this saga go end. I know wetin I dey talk. Na just one call wey you go make, this peace go dey. Abeg, brother, try am, try am. Call for this peace. This thing, enemies dey laugh, dem dey laugh. Dem know say the weak point be say no agreement for that house, division everywhere. This one dey attack this one, this one dey attack this one. Na im make you see say devil go come dey enter inside this thing wey dem dey do so. We dey call for peace. Make dem no come dey use all this thing dey disturb His Excellency Mazi Nnamdi Kanu for where e dey. E no wan dey hear all these kind things. E no wan dey hear all these kind things. Dem no go fit discuss all these kind things with am. Wetin dem go dey discuss and wetin go dey give am joy? Who go dey give am the joy? Na me and you wey you dey here. Na im make dem dey call on the DOS say make dem cease fire, make dem talk to everybody, make everybody enter house. Make dem do the needful, make everything balance well. I dey tell you, DOS, na you go fit do this thing. Do am, I beg you. Make peace dey. All those social media warrior for autopilot side, for this one side, make everybody cease fire. Make peace dey so that the movement go come dey sweet. Abeg, make peace dey. Make we stop all this sack, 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 sack. Na there the confusion dey come from so. And I believe say Chika Edoziem go fit do this thing. Make e cease fire, make e call on peace between the both side. So that we go come see where that devil wan take pass enter inside this struggle. Because as e dey so, the enemy don already buy this struggle finish. But if we fit humble ourselves, bring back the peace, everything go fall in place. Okay, my wonderful family, na the matter wey I bring come give una be this one. Say this money so, how you see am? Una no believe Simon Ekpa say this money dey reach the hand of this Eastern Security Network? Una no believe am? Abeg, drop your opinion for me in the comment section. I still remain Akanshawa Pro. Make you share this video, make e reach Chika Edoziem, make e know say people see dem don tire for this quarrel. Yes, so we don tire for this quarrel. We need peace. So my wonderful family, na the matter wey I bring come be this one. Thank you when you support this channel. I go keep on dey come, dey give am to una as e dey hot. See you for now. Bye.